Oh, there's kind of a delay where I'm getting the interview. What's the reaction like? Yeah, good evening, Linda. So we are literally breaking down some supporters right here. First off, tell everyone your names, and here's the thing. We're just predicting a re-election for Mayor Bonnie Crombie. Hello, everyone. And Bonnie, you've got my support. You always have. བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་ད་ལྟ་རུ་བ་ང་ཚོ་འཆི་མེད་ལྷ་མོ་གི་ཨ་ནི་ད་གྲུབ་འབྲས་ལབ་རུ་བ། འོས་ཤོག་གྲངས་ཀ་རྩིས་དང་རྩི་བཞིན་པ་རེད་ཤག་དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ང་ཚོ་དེ་ད་ལྟ་བོད་པའི་ཟ་ཁང་ཤང་རི་ལ་ནང་ལོགས་ལ་ཨ་ནི་ང་ཚོ་མི་ཚང་མ་སྒུག་བསྡད་ཡོད། ད་ད་ལྟ་དེ་རྒྱབ་ལོགས་སྐད་ཆེན་པོ་དཔེ་རུ་བ། ད་ད་ལྟ་དེ་འཆི་མེད་ལྷ་མོ་གི་འོས་ཤོག་གྲངས་ཀ་རྩིས་དང་རྩི་བཞིན་པ་རེད་ཤག་དཔེ་ཧང་སང་ཡང་གི་ད་ག་ལབ་དགོས་རེད། ཊབ་ལབ་དགོས་རེད་བ། ཞེ་པོ་འགྲོ་གི་འདུག་མི་ཚང་མ་སྒུག་བསྡད་ཤག་དེ། Absolutely, the LRT program, can't wait for it. It's going to be incredible. We're really excited for everything that she's doing. Okay, so looking at the city, you know, going all the way back 8 years ago when Crombie first took over office as leader of the city of Mississauga, talk about what it's been like for you as a business person, also seeing another woman in charge. Oh, I love seeing a woman in charge and making a difference. Okay, okay. The amount of growth near the Square One area, near the city center. ཨ་ན། Buildings that are going to རེ་བ་ག་འདྲས་འདུག་ད། where we were དཔེ་ཆེན་པོ། versus now. Bonnie's made a huge difference. ད་དེ་སྒུག་བསྡད་འདུག་ད་འཆི་མེད་ལགས་ཀྱི་ཡིན། I love a woman in power. དེ་ང་ཚང་མ་དེ་ལྟ་བསྡད་རེད། Of course. ད་ལྟ་གཞི་ནས་རེད་ཤག་ར། Thank you very much. We have to go. ཨ་ནི་ཁ་ལག་དང་ཚང་མ་བྱས་ནས་གྲ་སྒྲིག་བྱེད། Sorry, sorry, sorry. Let me get past by. ད་ད་ལྟ་དེ་ལ་ཚང་མ་དེ། ཊི་ཝི་ཕར་ཕྱོགས་ལ་བཙུགས་ཚུར་ཕྱོགས་ལ་བཙུགས་ཚང་མ་དམིགས་བསལ་གྱི་གཞོན་གཞོན་མང་པོ་ཞིག་སླེབས་ཡོད་རེད། Ward 20, he's of course Bonnie's former project chief. Place right that way, Spade Starbucks at West 99. ལམ་ཁ་ཅིག་བཏང་རོགས་བྱེད་དང་སྐུ་མཁྱེན། This one was close. Joe, did you see this coming? Let me pass by, let me pass by. Sorry. And this is all your votes separated. 2,000 different. Councillor Crawford re-elected, longtime budget chief in the city, but that's a very close race. Boy. Let's quickly pick up on some options there, because Joey, you put your fists up and you're so excited to see that she's coming in. Tell us more about her, what we can expect to see from her on her first term in council. So Asma Malik is a newly elected city councillor for Spadina Fort York. Asma, let's situate this in context, is the first Muslim woman to ever represent Toronto on city council. And first Muslim woman who wears a hijab as well. 2014 race, when she was a school trustee, the level of hatred she faced on the doorstep was brutal. Resulting in the primary incumbent Ward Burns re-elected. That was very familiar. ད་ད་ལྟ་9000དང་12000གཉིས་ཀྱི་བར་ལ་ཝོཊ་1000ཁྱད་པར་འདུག་འཆི་མེད་དང་འཆི་མེད་ཀྱི་ད་ཁ་གཏད་ལབ་དགོས་རེད་བ། འོ་འདི་བར་ལ་ཝོཊ་1000། Difference there with almost all of the polls in. So this one did not appear to འཆི་མེད་པཱ་ལགས། be in doubt. ད་ད་ལྟ་དེ་ལ་ཝོཊ་8800ཙམ་ཟིན་ས་ཡོད། ཝོཊ་1000གི་ཁྱད་པར་འདྲ་བོ་ཅིག་འདུག་ད་ལྟ། Ward 7. Let's take a closer look at that race. So, of course, you'll remember he defeated Giorgio Mammoliti back in 2018, and tonight he defeated his son, former school trustee Christopher Mammoliti. So he heads back to City Hall. Also heading back to City Hall, Mike Colle has been re-elected in Ward 8. So congratulations go out to Mike Colle this evening. He has yet again been successful in his campaign, and again here, this is a བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་ང་ཚོ་དེ་ལ་ད་ལྟ་འཆི་མེད་ལྷ་མོ་གི་ད། འཆི་མེད་ལྷ་མོ་གི་ད་འོས་ཤོག་གི་རི་ཟལ་སྒུག་བསྡད་ཡོད་རེད་བ། དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་ད་ལྟ་ཝོཊ་གྲངས་ཀ་རྩིས་བསྡད་ཀྱི་འདུག་དེ་ཡིན་དུས་ད་ལྟ་དཔེ་དངོས་གནས་ཁོ་རང་ཧང་སང་ཡང་གི་ཊབ་ལབ་དགོས་རེད་འགྲོ་བསྡད་ཤག་དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་མི་དང་ཚང་མ་ས་ལ་བསྡད། Reaction to that. So, Anna, your advice to Miss Bravo, let's start there. Well, it's ཡིན་ད་ད་ནེག་སི་ཡང་བསྐྱར་ཤུགས་རྒྱབ་པ་ནེག་སི། weeks to hire staff. We were actually commenting on that period was actually ད་སྨོན་ལམ་རྒྱག་སྨོན་ལམ་རྒྱག་དགོས་འདུག་སྨོན་ལམ་རྒྱག་དགོས་འདུག་སྨོན་ལམ་རྒྱག་དགོས་འདུག་སྨོན་ལམ་རྒྱག་དགོས་འདུག To close down campaign office, open this office, really important with the big wards to hire འཆི་མེད་པཱ་ལགས། staff, because you're not going to be able to be everywhere. I'm looking forward to having the opportunity to connect with ཨ་ཁུ་ཨ་ཁུ་ཚུར་རྒྱབ་དེ་ཤི་ངས་ཕར་རྒྱབ་དེ། And that's so significant, that three-week time period, isn't it, Anna? Because Mike and Joe, I spoke to both ད་ད་རིང་འདི་ལ་ང་ཚོ་འདི་དངོས་གནས་ཁོ་རང་གཏམ་བཟང་ཅིག་མགྱོགས་པོ་སྤྲད་ཡིན་ད་ད། The workload was just massive, and I know, Mike, that was part of the reason why you were sort of stepping away, just that workload, that work-life balance. So what's the first piece of advice you would give to some of these newcomers here? Well, first of all, congratulations. ད་རིང་ད་རིང་ཨའོ། Thank your family and your supporters. གཅིག་ལས་དེ་ཤ། And when you get to City Hall, it's a sharp learning curve. And so you're going to be learning about development files that you'll have to vote on in weeks, or important pieces of policy that are coming right at the beginning of the year. The budget is going to be up there very, very early. So you've got to make sure ཕྱི་ལོགས་ལ་མི་དེ་འདྲ་མང་པོ་སྒུག་བསྡད་ཤག་ད། local files and citywide files, you learn what's ད་ཁོ་དཀའ་ལས་རྒྱག་མཁན་ཡོད་ན་མེད་ན་དེ་ཕྱི་མི་སྤུན་ཀྱག་བུ་མོ། དེ། སྙིང་རྗེ་དཀའ་ལས་ཤི་མ་རྒྱག་དེ་མཉམ་དུ་རོགས་པ་ཁོ་ཚོ་ཚང་མ་རེད་ད་ད། སྤུ་གུ་དེ་ཚང་མ་གིས་ད་དཀའ་ལས་ཡ་ཡུ་རྒྱབ་ཡོད་རེད། ད་རིང་འདི་ལ་དམིགས་བསལ་གྱི་འོས་ཤོག་སློང་ག་འགྲོ་ཡ་དང་མི་ནང་སྒོ་རྡུང་ཡ་དང་ད་ཁོ་ཚོ་ཉི་མ་གཅིག་མ་རེད། ཟླ་བ་ཁ་ཤས་ཅིག་རིང་ག་ལ་དེ་འདྲའི་ཕྱིར། A lot of staff that we may already have, because the staff actually have a lot of these ད་འདི་ཅིག་སྟོན་དགོས་ར། to help them learn the files as quickly ཨའོ། ད་ཡིན་ད་ལྟ་གཞི་ནས་རོ་གྲངས་ཀ་རྩིས་དེ། གོ་གོ་ད་ལྟ་ད་ད་ཚོད་རེད། གོ་དོ། ད་ལྟས་གོ་ད་ལྟ་ཡིན་ད། ད་རིང་འདི་ལ་ཐོབ་ཡོད་དང་མ་ཡོད་དེ་ལ། གཅིག་གཅིག་རྒྱབ་དོ། And you can see he did very well tonight. What a decisive victory for Josh Matthews. Now heads back to Toronto City Hall. Pretty much took the whole thing. And here's a new council. ད་ད་ལྟ་སུ་སུ་ཁྱད་ཡོད་མེད། Going in as Toronto Ward 13. ཝར་1000་མ་ཟིན་ཅིག་ཁྱད་པར་འདུག། Of course, as trustee is in, he's beaten out Nikki Ward and Caroline Murphy in Ward 13, Toronto Centre. An interesting development, of course, here as well. Winning by a pretty comfortable margin of more than, at this point, 4,500 votes. Okay, let's take a look at Ward 14 now. That is where incumbent Paula Fletcher has been re-elected tonight. That is a name a lot of people in that ward recognize, and proof that name recognition matters. And you can see this one wasn't even close. So Paula Fletcher taking it into 10000་དེ། Jay Robinson is also going back to council at Toronto City Hall, down at, of course, 100 Queen West there. Jay Robinson coming back very comfortably, or not coming back, but going back in terms of council very comfortably, almost a 10,000 vote lead over her closest opponent there as well. So again, we're seeing a whole lot of incumbents, a whole lot of those seats. I think we've seen absolutely, we've also seen several new members on council. Let's turn to the political panel this side here, because we've talked to the city council side. Let's start with you. I've heard you kind of quietly cheering some of the results here, particularly from the new members. What's going through your mind right now? What are you seeing and liking? It is a big win for progressives in Toronto so far. We're talking about Gordon Perks, Alejandro Bravo, we have Noor, Asma, as Joe mentioned, the first Josh Matlow. ད་ང་ཚོ་དེ་ལ་ད་ལྟ་རོ་མི་མང་པོ་ཞིག་སྒུག་བསྡད་ཡོད་རེད། ཡིན་ནའི་ད་ད་ཚོད་རེ་བ་ག་ཚོད་དུ་ལྟ་ཡ་ཡིན་ད། རོ། And progressive champions, and I think many folks are mentioning, you see as close as a third of Toronto City Council changes with the new folks who are elected. It gives me a lot of progressives and strong progressive voice in Toronto City Council. And I've been cheering as I've seen these folks get elected. I want to give a big shout out to Asma. Jimmy is coming. ད་ལྟ་ག་དུས་སླེབས་པ། ཇི་མི་སླེབས་ཀྱི་ཡོད་ད་ལྟ། ཇི་མི་ཨ་ལེ་ལེ། Okay. In the past, and now coming with this victory, they say success is the best revenge, and she's shown that by running an amazing campaign. I just want to point out that our Scott Hurst is on the way. He's going to speak with us in a moment tonight. This is, of course, a big moment for John Tory ཐོབ་ཡོད་ཀྱི། Adrian, we'll get to you in just a moment. We have some more results coming in. Let's take a look. More results ག་རེ་རེད་འདུག་ད། So the latest result here is coming from, well, in other words, this is a return to politics for John Burnside. He, of course, wasn't able to hang on in Ward 18, in fact, last time around, but here he is back in Ward 16. It's not final! Victory there, at least 3,000 votes ahead right now, but again, we're still with about 18 or so polls left to go. John Burnside has been given the win in Don Valley. ཡིན་དོ། 61 ཨ་74 ཡོད་ད་ལ། 61་གཅིག་པུ་གཅིག་རེད། And there's some left, right? 61 out of 70. ད་ང་ཚོ་ལྟ་དེ་ཡོད་ད། ད་ལྟ་ཤུགས་རྒྱག་ཡ་ཡོད་རེད་ད་ཨ་ཁུ། ད་ལྟ་ཡོད་རེད་ད། གོར་པག་ལ་ཊིག་རྒྱབ་བྱས་ཤིག་དོ། I think majority དེ་ལ་ཊིག་རྒྱབ་ཤིག་དོ་ཡ་མེད་ན། Okay. ད་ཐོབ་ཡ་ཡིན་ཤག་ཤག་འདྲ་བོ་དེ་འདྲ་ཊིག་རྒྱབ་ཡིན་ན་ཡ་མེད་ན་ག་འདྲ་ཡིན་ན་དེ་སྟོན་སྟངས་ཁྱད་མཚར་བོ་ཅིག་སྟོན་གི་འདུག་ད་ལྟ་དེ་ལ། པི་ཊིག་ཡིན་ན། ཡིན་ནས་སི་ཊི་གི་ཝེབ་སའིཊ་སྒང་ལ་ད་ག་རང་མཐོང་གི་འདུག་ག་དུས་ཁོ་རང་། I'm headed over there. Don't go there. ད་ལྟ་པོལ་མང་པོ་ཅིག་ཀློ་སི་བྱེད་རྒྱུ་རེད་དོ་ཨ་ནི། ད་འདི་ཡང་རྒྱུ་ཡོད་ས་རེད་ད་ཨེ་འདི་ལྟ་ར་ཧ་མ་སི་ད་ག་རེ་ཡིན་ན་ཁ་ཤས་ལ་དེ་འདི་ཟུར་དེ་དམར་པོ་ཅིག་རྟགས་རྒྱག་འདུག་ད་ལྟ་དེ་འདྲ་རྟགས་རྒྱག་ཡོད་ར་ཅིག་ཡིན་ན་ད་རིང་འདི་ཨོ་ཨོ་ལ་ཡིན་1000་མ་གཏོགས་ཁྱད་པར་མི་འདུག་ག་རེ་ཡིན་ན་ཁ་ཤས་ལ་ཊིག་རྒྱག་ཤག་ཁ་ཤས་ལ་ཊིག་རྒྱག་མི་འདུག་འོན་ཏེ། ད་ལྟ་དེ་CB24། ཆི་མི་ཆི་མི་ཆི་མི་ཆི་མི་ཆི་མི། ཡིན་ད། ད་འདི་ད་ལྟ་ཁོ་རང་ཚོ་གི་གདེང་ཚོད་རྒྱག་གི་ཡོད་ས་རེད། ཁོ་ཐོབ་ཡ་ཡིན་ཤག་ད་དེ་འདྲའི་འདྲ་བོ་ཡིན་ན་ད་ཁོ་ཐོབ་ཡ་ཡིན་པ་རེད་དོ། གང་འདི་ཐོབ་ཡ་ཡིན་པ་རེད་དོ། ཡིན་ནས་ད་ལྟ་དེ་ལ་ད་ལྟ་ཝོཊ་མང་པོ་ཅིག་བསྡུ་ཡ་ལྷག་ཤག་པོལ་བདུན་འདྲ་བོ་ཅིག་ལྷག་ཤག་རོ། ད་ག་འདྲ་ཡིན་ན་གང་ཞིག་ད། འདི་ཁོ་རང་ཚོ་གི། ད་ལྟ་ནམ་བར་འཕར་གྱི་ཡོད་ན་ད་ནམ་བར་འདི་ཅིག་ལྟ་ད་འཕར་གྱི་འདུག་ཡོད་མི་འདུག་ལྟ་ད་ར། འཕར་གྱི་འདུག་ནམ་བར་ཡར་འཕར་གྱི་ཡོད་ན་ད་ཡིན་ནས་ཁོ་རང་ཚོ་གདེང་ཚོད་རྒྱག་གི་ཡོད་རེད་ད། འདི་འདྲ་བོ་ཡིན་ན་ད་ཐོབ་ཡ་ཡིན་པ་རེད་དོ་གང་ལ། 6000་དང་7000་འདྲ་བོ་རེད་དོ། ད་ད་ལྟ་གཞི་ནས་རེད། ཨའི་ཀེ། ཧ་ལའོ་རེད་ལ་ག་ཅི་ད་ཀེ་ལའོ། हमारा नेता कैसे हो? चीनी लामो जैसे हो। हमारा नेता कैसे हो? Hey, hey. Is it like a completely closed or you still have more? Like, We're not calling it officially. Huh? Right, because you know, like whatever it's showing, it's kind of like a showing a tick, right? Yeah, yeah. You know? ད་ལྟ་ལ་ཡ་ཡོད་མ་རེད་ལ་ཡོད་དོ་ཁོས་ད་ལྟ་འདི། ལ་དུ་མ་རེད་ལ་ཡོད། Did you get the coupon? Hey, come here. Come here. ད་ལྟ་ཁོ་ཚོ་འདི་ནང་ལ་བསྟན་འདི་ལ་ཞེ་དྲག་ལྟ་ཡ་ཡོད་མ་རེད་ལ་ས། མེན་རི་ཛལ་ཕ་གི་ཀློ་སི་བྱེད་དགོས་རེད་ལ་ས། སི་ཊི་གི་ཕའི་ནལ་ལའི་ཛི་བྱེད་ན་ཨ་ནི། ཨའོ། འདི་གང་དེ་ཁོ་རང་ཚོ་གི་གདེང་ཚོད་རྒྱག་གི་འདུག་འདི་ཚང་མ་ད་ལྟ་འདི་ལ་ལྟ་རྒྱ། ད་ལྟ་རེ་བ་ཡོད་ས་རེད་འདི་ལྟ་རོགས། CB24་གི་པི་རི་ཌིག་བྱེད་ཀྱི་འདུག་འདི་ལ་འདི་ཙམ་པ་ལ་it's not, you know, like, still more. Hopefully. Okay, we can't hear very much. We have Beatrice Bateman with us here live at Brown HP tonight. Beatrice. Nick, obviously jubilation here at Patrick Brown headquarters. Ward 24 declaring. As this crowd is chanting for New Year's, this moment, this campaign, John, you did what you said you were going to do. How are you feeling? A little disappointed. I was hoping for 68, 69%. I think we can live with this. And there's still time for the plurality to increase more than it is. Four more years for Patrick Brown, the top job in this city. What's the focus moving forward? It's literally that. It's moving Brampton forward. It's taking where we are today with a great city and making it even better for everybody who lives in Brampton. Where's Mr. Brown right now? How long till we see him come out and talk to supporters? We're shocked. We didn't expect him to count the ballots so quickly. He'll be here in a short while. TV4 ཅན་ཅན་ནི་སྐད་ཡིན་ར་ང་གི་ཨ་ཅི་ག་མ་ནི་ལ། ཨ་ཡི། TV4 ཅན་ཅན། སྐད་ཆ་རྒྱག་གི། जिंदाबाद लगी यहाँ जगह ले रहा जिंदाबाद। ད་ལྟ་གཞི་ནས་རེད་ཤག་འདི་ཁོ་རང་ཚོ་གི་པི་རི་ཌིག་ཤན་རེད། རེད། ད་ལྟ་འདི། ད་ཁོ་རང་ཚོ་གི་གདེང་ཚོད་རྒྱག་པ་ར་ཅིག་ཡིན་ན་ད་ལྟ་དེ་འདྲ་དེ་འདྲ་རེད་ཤག་ལབ་ཡ་བྱེད་རོགས། ཤ་ཤ་ཤ། It's okay. བཏང་ཤག We're very, very blessed to be in a democratic situation, and I think tonight is the manifestation and the completion of that for everybody. Part of the democratic process is having other people run against the incumbent as well. What do you say to the other folks who don't put their names on the ballot to compete against Patrick Brown for the top job? I think there's something to be said for the way you conduct the campaign. I think when you conduct the campaign from a place of integrity, democracy is about difference of opinion. But I also think there's a message in there. It's you know, light versus evil, darkness. You know, people conduct themselves in negative campaigns, and that's almost exclusively. ཏོག་ག་ཏེ། ད་ག་རེ་བསམ་གི་འདུག་ཅིག་ལབ་ག་ཅིག་ད། ག་རེ་བསམ་གི་འདུག་ཅིག་ལབ་ག་ཅིག་ད། ཅིག་ལབ་ད་ཡག་པོ་བྱས། མི་200ཏག་ཏག་ལྟ་དེ་ཤག་ཅིག་ལབ་ད་ད། ག་རེ་བསམ་གི་འདུག་ཅིག་ལབ་ད། ད་ག་འདྲ་འདྲ་བོ་བསམ་གི་འདུག་འཆི་མེད་ལྷ་མོ་ཐོབ་ཀྱི་རེད་བསམ་གི་འདུག་དཔེ་དགའ་བོ་བྱུང་། हमारे नेता कैसे हो? འཆི་མེད་ལྷ་མོ་कैसे हो? बम बम बोले। ད་འཆི་མེད་ལྷ་མོ་འཆི་མེད་ལྷ་མོ་ད་ལྟ་དེ་ལ་འདི་རེད་འདུག་ད། ད་ད་ལྟ་ཝོཊ་1000གི་ཁྱད་པར་འགྲོ་བསྡད་ཤག་རོ་ཡ་མ། ད་ཡིན་ད་ཝོཊ་མང་པོ་ཀློ་སི་བྱེད་ཀྱི་འདུག་ད་ལྟ་མི་འདི་པོལ་མང་པོ་ཀློ་སི་བྱེད་ཀྱི་འདུག Throughout his time on the national stage, on the provincial stage, and moving on. So we're just listening to the campaign manager from a few moments ago saying that the candidate, Nikki Kaur, ཅན་བྱེད་ཀྱི་རེད་ད་ནམ་བར་ཅན་བྱེད་ཀྱི་རེད་ད་ལྟ། Most likely, you know, like, པོལ་མང་པོ་ཅིག་ཀློ་སི་བྱེད་ལྷག་འདུག They did have to move quickly. We went in when the polls closed. We saw the candidate sitting with her family. There was obviously a lot of excitement because she was coming from relative political obscurity. You know, she worked in City Hall before this, and then she became something of a whistleblower back in the spring of 2021, calling out what she called corruption at City Hall. There was, of course, an internal audit, and that was cleared sometime later. But the name that came with that, she wanted to run to Hello. set Patrick Brown to give Brampton back their own city, the way she put it, because she was somebody who was born here, who was raised here, who's always worked here. Hey, did you guys get a coupon? Okay, perfect. Go and grab it, something. What do you think? What do you think? འཆི་མེད་ལྷ་མོ་མེ་ནེ་ཇར། ཀེམ་པེན་མེ་ནེ་ཇར་རེད་ད་ད་ལྟ། I'm dying here. They're taking so long to tabulate. Well, we could win it still. It's entirely possible. I hope that at least some of the polls we're waiting for are in Parkdale? That would be good. Oh, then 100%. Right. Whatever they're waiting, you know, like, if it's But if it's from Sorry. Yeah. They've been stuck at 62 of 70 polls for, like, the last. Okay, so there is eight more poll. ད་ད་ལྟ་རོ་ཁོས་ལབ་ཡ་དེ་ལ་ངས་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་འགྲེལ་བཤད་རྒྱག་པ་ར་ཅིག་ཡིན་ན་ད་ལྟ་ཁོས་ག་ལབ་ཀྱི་ཡོད་རེད་ལབ་ན་ཁོ་འཆི་མེད་ལྷ་མོ་ཀེམ་པེན་གྱི་མེ་ནེ་ཇར་ཁོ་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་རོ་ཁོ་རང་ཅིག་ད་ལྟ་ག་ལབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། 70ནང་ནས་རོ་ད་ང་ཚོ་འོས་ཤོག་བླུག་ས་གི་ས་ཆ་ཡོད་རོ། འོས་གྲངས་ཀ་བརྩི་དུས་ཙམ་པ་ལ་འོས་ཤོག་བླུག་ས་གི་ས་ཆ་70་ནང་ནས་ད་ལྟ་62་མ་གཏོགས་གྲངས་ཀ་བརྩི་མི་འདུག་འདི་62་འདི་གི་ནང་ལོགས་ནས་ད་ལྟ་བརྒྱད་ཅིག་ལྷག་བསྡད་ཡོད་རེད་བ། བརྒྱད་ལྷག་རྒྱུ་དེ་གལ་སྲིད་ང་ཚོ་འདི་ང་རང་ཚོ་གི་བསྡད་ས་པཱག་ཌེལ་དང་ས་གནས་འདི་ཡིན་ན་འཆི་མེད་ལྷ་མོ་100%ཐོབ་ཀྱི་ཡོད་རེད་ད། རོ། གལ་སྲིད་པཱག་ཌེལ་དང་འདི་གི་འོས་ཤོག་དེ་གྲངས་ཀ་བརྩི་མེད་པ་ར་ཅིག་ཡིན་ན་ཨ་ནི་འཆི་མེད་ལྷ་མོ་ལ་ད་ཉེན་ཁ་ཆེན་པོ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད་ད་རིང་དེ་ལ་རོ། ཡིན་ནའི་ད་ལྟ་འཆི་མེད་ལྷ་མོ་གི་ཁ་གཏད་དེ་ང་ཚོའི་ས་ཆ་འདིའི་ནང་ལོགས་ལ་ལོ་16་རིང་ག་ལ་རོ་ཚར་བཞི་བྱས་ཚར། ཚར་བཞི་ཐོབ་ཚར། འདི་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ཁོ་རང་ཡིན་ན་ཡང་འདི་ལ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཡོད་རེད་ད། ཁ་གཏད་ཡིན་ནའི་ད་ལྟ་འོས་ཤོག་1000་མ་གཏོགས་ཀྱི་ཁྱད་པར་འགྲོ་གི་མི་འདུག་བ། གལ་སྲིད་འོས་ཤོག་1000་དེ་ཁྱེད་རང་ཚོ་གི་ད་དངོས་གནས་ཁོ་རང་པཱག་ཌེལ་དེ་གྲངས་ཀ་བརྩི་མེད་པ་ཤོག་ང་ཚོ་བོད་པ་བསྡད་ས་ཅིག་ཡོད་ར། འོན་ཏེ་གྲངས་ཀ་བརྩི་མེད་ན་100%འཆི་མེད་ཐོབ་ཀྱི་ཡོད་རེད་ད་ད་རིང་། འདི་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་ད་ལྟ་ང་ཚོ་འོས་ཤོག་བླུག་ས་གི་ས་ཆ་བརྒྱད་དགུ་དེ་རེད་བ། འདི་སྒུག་ས་འདི་ང་ཚོ་པཱག་ཌེལ་ཡིན་པ་ཤོག་ལབ་ནས་སྨོན་ལམ་རྒྱག་ཡ་རེད་ད། ད་དོན་དག་རྡོག་རྡོག་འོན་ཏེ་རེད། It was really funny ར། because I was like, huh, འདི་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་དེ་ལ་ད་མི་མང་པོ་ཞེ་པོ་སླེབས་བསྡད་ཤག་ར། Keeps refreshing on 62 of 74. Am I blinking? Is that 62 of ཡར་འགྲོ་དུས། ཡར་འགྲོ་དུས། ཨ་ལེ། ད་ལྟ་ཝོ་ཊིང་པོལ་ཡོད་རེད་བ། ཝོ་ཊིང་པོལ་ཡོད་རེད་བ། 70་ནས་62་མ་གཏོགས་སྒོ་ཕྱེ་ག་ལ་བ་རེད་ལྟ་མི་འདུག་བ། ད་ལྟ་བརྒྱད་ལྷག་ཡོད་རེད་བ། བརྒྱད་འདི་ནང་ལ་པཱག་ཌེལ་འདི་ལྷག་ཡོད་ན་འཆི་མེད་གེ་རན་ཊི་རེད་ད་ད། རེད་བ། འོ་འདི་ལ་ཡིན། པཱག་ཌེལ་འདི་གྲངས་ཀ་བརྩིས་ཡོད་ན་རེད་ད། ད་ལྟ་འཆི་མེད་ལྷ་མོ་གི་འདི་9700་གང་འགྲོ་དེ་དང་། འོས་ཤོག་1300། ད་འདི་བརྒྱ། མ་རེད། པཱག་ཌེལ་ག་ཅིག་འདི་རྩིས་ཚར་ཡོད་ན་རྩིས་ཚར་མེད་ན་ཧ་གོ་གི་ཡོད་མ་རེད་ད། 70་ནང་ལོགས་ནས། ད་ལྟ་དེ་འདྲའི་སླེབས་བསྡད་ཡོད་རེད། འཆི་མེད་ལྷ་མོ། 9786། གོལ་ཌི་པཱག་ནམ་བར་ཡར་འགྲོ་གི་འདུག་ནམ་བར་ཡར་འགྲོ་གི་འདུག་ནམ་བར་ཡར་འགྲོ་གི་འདུག 1300་མ་ཟིན་འདུག་པཱག་ཌེལ་ཡིན་ན་འཆི་མེད་ལྷ་མོ་འགྲོ་ཚར་དེ་ནས། ད་དེ་གྲངས་ཀ་ནམ་བར་ཡར་འགྲོ་གི་འདུག་བ། ཡ། འདི་ལ་དུས་ཙམ་པ་ཁོང་ཚོ་གི་ཊིག་རྒྱག་ག་བྱེད་མ་གཏོགས་ནམ་བར་ཡར་འགྲོ་བསྡད་ཀྱི་འདུག་ད། I don't know. There is still a chance. There is still a chance. Oh, there is still a chance, huh? ཡར་ཤོག་ཤོག་ཡར་ཤོག་ནང་ལོགས་ཤོག་ནང་ལོགས་ཤོག་ནང་ལོགས་ཤོག་ཏེས་ཏེ། མར་ཐོན་ངེས་མར་ཐོན་ཡར་ཐོན་ངེས། ཨ་མ་ཚ་བ་ཚ་སྐྱིད། ཡ་ཡོད་ཚ་བ་ནང་ལོགས། It's hot, eh? Yeah, number is changing, eh? Is it changing? Yeah, I've seen it changing. Oh. Increments of 100. 100. Oh, okay. Huh? ད་ངས་ད་ལྟ་ཡང་བསྐྱར་ཁྱོད་རང་ཚོ་ལ་ཐད་གཏོང་སྟོན་གྱི་ཡིན། ད་ད་ལྟ་འདི་གཅིག་བྱས་རོ། ད་དེ་ཏོག་ཙམ་མཚམས་བཞག་གི་ཡིན། ཨ་ནི་འཆི་མེད་ལྷ་མོ་དེ་སླེབས་དུས་ཙམ་པ་ལ་ངས་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་ཐད་གཏོང་ཡང་བསྐྱར་ཅིག་བྱས་བཞག་ན་ག་འདྲ་ཡོད་ས་རེད། ད་ད་ལྟ་རེ་བ་འདུག་རོ། འདི་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ། ད་ངས་ད་ཅི་ཞུ་བ་ནང་བཞིན་རེད། ད་དེ་ལ་བོད་པ་དམིགས་བསལ་གྱི་སྤྱི་བཏང་གི་ཨ་ནི་བོད་པ་ཧང་སང་ཡ་མང་པོ་ཅིག་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱེད་ག་སླེབས་ཤག་དེ་ཨིན་ཇི་ད་ད་བྱེད། There is still a chance, eh? Why? Chimila. No, I mean, like, you know, out of 70, 62 poll is closed, and there is like a 1300 different, less So than we haven't little closed all the polls? Yeah. Still there is like, yeah. སྙིང་རྗེ། Jake and I had tea together. There's still a little bit going on now. Okay. ཨ་ནི་ད་ལྟ་ཡང་བསྐྱར་ཐད་གཏོང་བྱེད་ཀྱིན་ད། ཚེ་རིང་།